Maya pagat panapon po kaya katamungan. Kaniti pong aldo ngay ni pagmasusyan tayo yung kapiestan ning tagumpe ning Banala Cruz. Pakiyabi at ala po ka rin kaya katamong panalangin ding makatuking intentions. Para king kapasalamatan dari Jose Pepe Hizon, Chris and Rona Gomez, Doktora Judith Borromeo, ding Crusaders of the Holy Face of Jesus. Para king speedy recovery dari Father Larry Miranda, Father Arnold Rivera, Gabriel Lansang Jr., Josie Pinlac, Christine Yusof Alves, Remio Santos. Para king birthday ng Sylvie Centenio. Para king wedding anniversary dari Oliver and Marilyn Torres. Para king special intentions dari William and Patricia Velasco, Angelica Mercado, at Elsa Valenzuela. Para ka rin kaladwa dari Domingo Sr., Jocelyn, Conchita, Aurora, Nestor, Reynaldo, Nenita, Purificacion, Leonida, Felipe, Supriana, Kai Omari, Efren, Ayet, Ismael, Divina, Elizabeth, Arnold, at ding sablang kaladwa, King Purgatorio.
Makyabe tamo po king dalit ta pamuklat. Kilagyan ng ipampo ng anak, ang po ng Banal na Espiritu, Amen. ng grasya ng ginutang Yesu Kristo, yung lugod na ng Diyos, ating pamakyaw ng Banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya ka antimuro. may pagat panapon kay kaingan po. At baya po mayari ting patingapo na may tipon-tipon tamo, bang pagsayan king aduyти, ing pyesa ning tagumpe, na ning banal a krus ning hapong Ginoo. Nyabang tang abi-abing matampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat pagsisyan din kasalanan tamo, natanya ng pamilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginong Yesus, inyang mitas ka, king krus, ing kamatayan mo, pigdalan na king kapatawaran at biye. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Yesu Kristo, inyang mitas ka king krus, biglat mong maluwalas ding gamat mo, karing sablang tao, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Yesus, inyang mitas ka king krus, ding pibandyaning grasya at lugod, minagos lang ibat, king metandos mong puso, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa may pahintuto, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye, alanganga. Amen.
tamo. O Diyos, save pami, king kapamintuan na keka, ning bugto mong anak, tinggap na yung kamatayan king krus, para king kaligtasan ning meto ketawan. Kikilalanan miya yung misteryo ning krus kete king yato. Tanggapan mi naman sana yung kalam ning kaligtasan karimbanwa. Itiyadon mi kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambemo at ning banal espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam pa mo po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king libro ding bilang. Kabang dalan, ding palipining Israel, detangano ning pamangayinipan. Bubulong la laban king Diyos at kang Moises. Bakit linwal mo king iba't ka rin Ehipto, ban mga mateke ti king disyerto, anong no alang apangan ni Ainom. Sinawa na kami kaniting pamangan na alang lasa. Anting parusa, ing ginupe babalyang mga bagsik aubingan, busal ning balayan. Amenuktok karing tao, hinyada ka laring mga mate karela. Kanita ring tao linapit lakang Moises at ngara. May kasala kami king Ginu at keka. Manalangin ka king Ginu ban ilakono reting ubingan kaya kami. Hinyame nalangin niya Moises para king balayan. At ing ginunga na kang Moises. Gawa kang metong nga mabagsik a ubingan, at ibilime king metong nga andang. At nung ing ninumang matuktok at lumawi kaniti, kumayapya. Ni Moises ginawayaping metong nga ubingan na tangsu, at binili ni king metong nga andang. At ninumang metuktok ubingan, at linawi king tangsung ubingan, kinayapya. Amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Eyo kakalingwan ing dapat ning Ginoo. Eyo kakalingwan ing dapat ning Ginoo. Makiramdam ka o balen ko, king kakong tuturo. Itingid mo ing kekang panandam, karing amanong kakong sabian. Ingasbuk ko magsalitayo, king kapamilataning talimhaga, at ibulalag ko lang li maaral, amilim king milabas a panahon. Eyo kakalingwan ing dapat ning Ginoo. Anyang atin neng pemate karelo, ding aliwa kanita linapit lakeyo. May magbalik lalub at tayimtim sini sila. Aga nakaraking ing Diyos, yo ing talapamingwa. King ing Diyos sa kakatas-katasan. Yo ing talapagligtas do. Eyo kakalingwan ing dapat ning Ginoo. Dapot ing amanong gingkas do, pawang kalaraman, pamagkunwari ing atsukarelo. Uling ding pusuro, ela tapat keyo, ela mo rin tinupad king kasunduan da keyo. Eyo kakalingwan ing dapat ning Ginoo. Makanyan man ing Diyos ang mapaglunos, patawara na lo, at kaya lang kinabos. Maralas nang pipigilan ning kayang mua, at ing mikakalukong kasbuna. Eyo kakalingwan ing dapat ning Ginoo. Pamamasang iba't, king sulat ng San Pablo, karing tao Filipos. I Kristo Jesus, bistamban at yukeyo ing panga Diyos, makanyan man ena inang kaminan, ing pangapantena king Diyos. Bagkus linubas na ing kayang sarili, king sablang kamalan, at kinwana ing aske, ning metong aalipan. May kiwangis siya karing tawo, at kimpamakiwangis na karing tawo, migpakumbabayang may git karing sabla,
at meging mapamintuyo, ang king kamatayan, ang gaman king kamatayan king krus. Uli nito, ing Diyos naman, pepagit neng emunano, at dinina neng lagyu, amimigit karing sablang tao. Inyaking lagyu ng Yesus, sukat lang siklod ding sabla, ding karin banwa, ding ketiking yatu, at ding king lalam ning yatu, at ding sabla, sukat dang ipasyag, king Yesu Kristo ya inggino, king ikaligaya, ning Diyos igpa. Amano ning Ginoo. Salamat King Diyos, parangalan tayo puing maya pabalita. Sa sambanda ka, Kristo, at layong pupuryan, paulining banal mong krus, inatbus me inyato. Ang Ginoo mantabi kay kayo, pamamasa king may pabalita, agpangkang sanwan. Ligaya keka o Ginoo. Jesus nga nakang Nicodemo, ala pang miyukyat king banwa, subali mo yung anak ning tao at inipang ibat banwa. At nung makanano ning tinas Moises ing ubingan na tangsu king disyerto, makanya niya namang sukatitas sing anak ning tao. Baning ninumang maniwala kaya, may kabiye nga lang angga. Uli ning lugod ng emonano ning Diyos, king yato, binyening bugtong ng anak. Baning ninumang maniwala kaya, ay mate, nanemiri na niyang biye lang angga. Uling tinubod na ning Diyos, king kayang anak, king yato, eba natulan ng kaparusan ning yato. Nuneban miligtas sing yato, king kapamilatana. Ing may pabalita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Magandang hapon po ulit sa lahat. Sa ngayon po'y pista ng exaltation of the cross. Tagumpay, it's triumph of the cross. The triumph of the cross. Pagwagi ng banal na krus. At sa ating po mga Katoliko, isang kapansin-pansin, pagpasok mo ng simbahan, isang pumupukaw sa ating pansinlagis na larawan ay yung banal na krus. Ako po for a long time, yan ang, kahit nung ako'y batang lumalaki pa lang, pagpasok mo ng simbahan, isang talagang nagnanakaw ng yung paningin ay yung krus. Hindi nawawala yung banal na krus na kung saan nandyan ang larawan ng Panginoong Jesucristo ang nakapako sa krus, nakabaybay sa krus. Nung pong mag-aral na ako ng seminaryo at magsimula mag-aral na ng liturgy, yung isang professor namin, ayaw niya nang ito'y nakasentro sa mga simbahan. Gusto niya kung mayroong nakasentro sa simbahan na larawan ng Panginoon ay yung resurrection, yung risen Christ. Kasi sabi niya, tayo mga Kristiyano, dapat tayo, recent community. Mas nangingibabaw dapat ang saya ng muling pagkabuhay ng Panginoon kaysa sa yung kanyang paghihirap at dusa sa krus. Pero ganun pa man po, sa atin parang hindi yun ang nangingibabaw Actually po, sa ating mga selebrasyon sa simbahan bilang Katoliko, kung minsan mas maraming devotees o kaya maraming nagsisimba kapag mga Holy Week. Yung Miyerkules Santo, Huwebes Santo, Biyernes Santo,
Maraming mga religious practices during those days. Pero pagdating ng gabi, yung Easter Vigil Mass, mas kokonti na yung mga tao. Parang hindi nila feel yung resurrection. Mas feel nila yung paghihirap ng Panginoon. Lalo na pag Biyernes Santo, ang daming mga, dito sa Pampanga, ang daming mga magsalibat-bat. Ano ba kasi taga? Deng magsalibat-bat, deng, ano bang kasi tao? Penitence. Nagpe-penitensya. At looking at our culture, o kaya psyche ng Pilipino, kasi tayo mga Pilipino, dumadanas sa mga paghihirap sa buhay. Kasi mahirap ang Pilipino. Mahirap na pinapahirapan pa ng iba't ibang kalamidad. At kuminsan pinapahirapan pa kung sino yung mga namumuno ng bansa. No? Kaya sa psychology ng Pilipino, parang mas na-identify nilang kanilang sarili sa Panginoong ipinako sa krus. Parang mas malapit tayo sa Kristong nakapako sa krus kaysa sa yung muling nabuhay. Mas malapit tayo sa bangkay na Jesus, yung Santo Entierro. Dito po sa Angeles, dinadayo pa yung apo. Yung apo dyan. Pag Biyernes, hanggang ngayon, maraming mga pilgrims. Parang they are much more able to identify themselves. Dito sa mga images na to, tignan nyo naman ang Quiapo. Sino bang nandun sa Quiapo? Hindi naman Ascension Christ. Hindi yung Lord's Ascension. Kundi ulit, ang larawan ng Panginoon nagpapasan ng krus. At anong sinasabi rito ng mga psychologists nga, pati mga spiritual writers or spirit directors? Kasi parang mas malapit tayo dito sa karanasan nito ng paghihirap. Na para bagang dito, ito yung Panginoon naghirap para sa atin, nagdusa para sa atin. Na nararanasan din natin ng ganyan. Yung mga taong nagdurusa para sa ating kinabukasan, naghihirap para sa ating kapakanan. Ang malimit ko pang marinig pag mga speeches na mga nagka-graduate, na yung mga valedictorian, kaya pag mga summa cum laude, lagi nilang binabandera yung mga naghirap, nagdusa sa likod ng kanilang pag-aaral. Si nanay at tatay na nagtulong para maghanap buhay, para itaguyod ang aking pag-aaral. Tay, nay, sasabihin naman, ito ang bunga ng inyong paghihirap at pagpapakapagod, ang medalyang ito. Nagtagumpay ang inyong pagdurusat, mga daing, para lang maitaguyod ang aking pag-aaral. Doon naintindihan natin ito. No? At siguro, ito po yung ating ginugunita rin ngayon. No? Ito yung natin. Ang tagumpay ng paghihirap, no, dusa ng Panginoon, ang ating kaligtasan, ang ating katubusan sa kasalanan. Kaya dito po sa ating pagdiriwang ngayon, no, so ating gunitain lahat ng mga nagdurusa para sa atin, mga nagsasakripisyo para sa ating kapakanan, tulad ng ginawa ng Panginoon sa atin. Na sa likod ng ating tagumpay, nandyan lagi, sa ating pag-angat sa buhay, nandyan lagi yung mga nagpakahirap para yan ay ating maabot. Meron po akong nabasa tungkol kay isang psychologist, si Carl Jung. Si Carl Jung, nabanggit niya, mayroong necessary suffering. Merong necessary suffering. Necessary, ibig sabihin,
kailangang pagdurusa, kailangang paghihirap. And I think, ang pagdurusa ng Panginoon ay pinakita lang sa atin, kailangan niyang harapin ang pasanin ng krus para lang sa ating kaligtasan. Para sa Kanya, necessary yun. Hindi ba last Sunday ang anak ng tao, sabi niya, kailangan saktan ng mga matatanda na paparusahan, papatayin, pero sa ikatlong araw siya'y mabubuhay na maguli. Para sa Panginoon, mahalagang pag-arap niya sa kanyang sariling dusa at paghihirap na hindi maiwawalay sa kanyang misyon. Mga necessary sufferings. At sa atin din po, siguro kailangan makita natin na sa ating buhay meron tayong mga dapat na haraping mga paghihirap na hindi natin pwedeng talikuran. Hindi natin pwedeng takasan. Kasi pag tinakasan mo, pag umiwas ka, magdudulot ng kasiraan sa iyong buhay. Pero by facing these sufferings, doon ka lang maging malaya at matatamo ang tagumpay. At sa araw pong ito, ng the exaltation of the cross, triumph of the cross, sana makita nga natin ang may saysayang mga pagdurusa at paghihirap natin. Mayroong triumph of our sufferings. Hindi pa naman nakakalimutan ngayon ang nangyari sa mga Olympic medalist natin, di ba? Lalo na kay si Heidelin Diaz. Si Heidelin Diaz, di ba? First Olympic gold medalist ng Pilipinas. Kung ilang taon na yung Olympic, ngayon pa lang tayo nakakuha ng gold. At siya pang babae. Pero alam niya si Heidelin, parang nagpapasalamat pa siya sa kahirapang kanyang dinanas nung siya'y bata pa. Kasi parang inihanda raw siya sa mangyayari sa kanyang buhay. Kasi maliit pa lang si Heidelin Diaz, laki sa hirap siya. Bata pa lang nag-iigib daw ng tubig, mga 100 meters away from their house. Hindi pa man umabot ng teen years. Wala pang teenager. At sabi niya, siguro yun hinayaan ng Diyos ang paghirap na ito para mahubog ang aking mga muscles. Sabi niya. Yung mga muscles. And it paid off yung kanyang mga dinanas ng si bata pa. And he won kasi naging malakas. Biro niyo po, na buhat niya yung 127 kilograms. Ngayon ang height niya 4'11 lang. So itong mga taong ito, si Heidelin Diaz, teaching us to learn how to embrace the necessary sufferings. Kaysa sa magko-complain tayo, kaysa sa magsusungit tayo, kaysa sa mag-iingay tayo, magmumukmok na lang dahil sa mga sakit o hirap na nandiyan sa atin. Halimbawa, itong pandemic, walang magagawa yung ganun. Mas maganda, we learn how to embrace this necessary sufferings, to face them. At tulad ng Panginoon, yung bukas ay mag-iiba na. Nakikita natin na ang ating pag-arap sa mga hirap na ito ay mayroon palang saysay. Kasi hindi natatapos sa paghirap, mayroong tagumpay at kaligayahan naghihintay para sa atin na bunga ng ating pagtitiis at pagbabata ng hirap. Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon. And
Kaya katalang iyatad, kaya nga po ginuri sa batang kaidwanan nga tang makibat, Ginoo kapamilataning kekang krus, inatbusme ing yato. Ginu kapamilatan ning kekang krus inatbusme ing yato. Para king Santa Iglesia, mipapako king krus karindakal abansa, mipasakitan, malilibak, pagdudan, siralob at mapagal, nga tamong manalangin. Ginu kapamilatan ning kekang krus inatbusme ing yato. Para ka ring kapatad tamong daralan kasakitan, maliligalig at sugatan akatawan, mapayit alub, o asusugat ning lungkot, nga tamong manalangin. Ginu kapamilatan ning kekang krus inatbusme ing yato. Para ka ring masakit, aala ng pag-asang kumaya pa, para ka ring daralan kasakitan, karing makakabang bengi, at maplas sa yaldo, para ka ring masakit ang makarayo, karing karelang pamilya, nga tamong manalangin. Ginu kapamilatan ning kekang krus inatbusme ing yato. Para ka ring may bating karelo, ing sablang bage, para ka ring grupong miyugse, iba't ka ring aliwang bansa, karing karinando, ding mitabi ka rin tuknangan do, sikwil ding sabla, para ka ring asupuning lungkot, nga tamong manalangin. Ginu kapamilatan ning kekang krus inatbusme ing yato. Para ka ring tatakot, king lapit ning kamatayan, para ka ring mabayat, asakit, at emi kabalo, king karelang kabilyan, para ka ring anak aatyo, king bingit ning kamatayan, kailangan gumulot king karelang payuntungulan, nga tamong manalangin. Ang krus inatbusme ing yato. Ngani po adwan tamo yung sarilitang kapagnasan. Ginong Yesus, pisanan ming krus at mete kababo na, nya balo mo yung kabaldugan ng kasakitan. Lumakad kasiping din kailangan mamusan mga bayat a krus, at pagkaliban mong ditak muman king kekang tetagan, banato kenda ka o ginumi, manggaman kapilan. Amen. Ikanda tayo po yung dalit para king pamagsadya karingayin. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kaya katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo. King kapuri at ikaligayan ning kayang lagyu, king katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ginoo, mananasan ang iting sakripisyong misa may daon king krus,
Banila ko yung kasalanan ng yato, ikabos na kami ngeni, karing kekeng kasalanan. Tiyadan mi kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka antemur, et nayorem puso yu. makayat nano king ginu. Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan dakang parati at numang kaninoy pa, Diyos king alangang ganubus mayupaya. Bilan mo, king ing tao, dapat siyang miligtas kapamilatan ning dutong ning krus. Ing dutong ning panganabo ning tao, meging dutong niya naman, ning kayang tagumpe. Nung nume bating imbye, karimurin mi balik kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na ding koro ding anghel at ding sablang upaya ning banwa, pupuryanda at sasamba ning kayakang ligaya. Milawag saning si Balami king karela, kabang makyabe kami king dalit dang alang tuknang at ngaming kakanta. Kaping banalawig pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami madyalang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Bay mi daw kusang loob, king pamailasa at kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene ka rin kayong disipulo nga na tanggapan niya itikongan at kanan niya. Tingin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasibayang pepasalamat kay ka. At binyan ning kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayat hanggang tipan. Ami bubu para kay kahit para karing sablang tao, banketa, mi patawaran na ring kasalanan. Datan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mo ipa, ing kamatayan at paman nyo blinang may biyan ng anak mo. Darami kaya kay ting tinape ning biya ting kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan mo ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato. Ban may ganap yung ilugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakan mula naman di kapatid ming pepaynawan at maninayang sabling miye, lalo din Nestor, Dennis at Ayat. Ading alapang miyang unabiye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirhen do ng Diyos,
Kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ibang mayupayang tuto, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto kay ngamahin talapangabo sa mibog ibala ng turu, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Ikabos mo kami o ginukisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesukristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan. Ing lawin mo yung kasalpantian, ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan, ing ginuman, tabaya sana, kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan. Kami
Kordero ng Diyos, imilalako king kasalanan ng yato, ng tamang mangyaws king apunan ng Kordero. Ginoo Ay ako matampang matampang tanggap tanggap keka, ka, dapat agkas iagkas may miyay nga mano mo, kumayap nako. Kung iyong nanaisin, aking aakuin at pabalikatin ang krus mong pasanin. Kung iyong iibigin, iputong sa akin korona, inangkin, pantubos sa amin. Kung pipiliin habang alipin, sabay na aking krus na landasin. Galak ay aking, labisa'y di pansin ang iyong naisin, siyang susundin. Kung iyong hahangarin, kita'y aaliwin at kakalinahin, lumbay papawiin. Pipiliin habang alipin, sabay na aking krus na landasin. Galak ay aking, labis ay di pansin ang iyong naisin, siyang susundin. Siklod tamo po. Panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning nuan na Virhen Maria, kay kaing Diyos penibala ning anak ng bugtong, kay kay Maria binili na ing kapanaligana. Kambe mo'y Kristo, mi katawan niyang tao. Nuan na San Jose, kay kami mo naman ipakit mo ing metong kang iba, at tayran mo kami king daklat ning be. Adwan mo para kay kami ing grasya, pakalulu ang ponsikanan pilubluban, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamongan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay bami.
Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami, at meka matena karing dakala tao. Adwan mi ni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mila, antabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at tinggawan dayti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan muing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at basabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan muing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Emula paboren ni yawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami ang grasya mo, kareting masakit a panawon. Ban magobra kaming mayabe-abe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyus kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayong lub at kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ang Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Musabi sa wiling aklis mi keka, king kagulanan mi, nunebagkus mo kaming ikabus, king sablang panganib. O maligaya at kanunwanan a Virhen. Amen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. O ginuming Kristo, ikang banal na tinapin ng biye, idala mo sana king ligayan ng kekang pamanyubling mebye, ring taong inatbus mo, kapamilatan ng dutong ng krus, huling iking ginumi, manggaman, kapilan. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At keka antimurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may ipahintutub, ang iba, amponing anak, amponing banal na Espiritu, Amen. mayari ni kaya katang kapag masusyan, niyaw meta ng ining luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dapat po salamat at beng ni Diyos kaya kaingan. Maraming salamat, magandang gabi po sa lahat.